Okay, shabu mtase kena biese kene wantwara musluno randeku bona the one and only bona mtase ka tshego go tlisetsa nthonyana e simple bona bareka kere bona re motivo botlhe ra khawate tlwella pride o tsowe furu vaya o lo hasila bareka wantlhalwa a go go tsoro lo tshwara no bareka bona tsowa makhe o teng wantlhalwa go pa something mo thusenyana ka something wantlhalwa o khonore lo ena at the end of the day bareka o benyana sengwe mo di matafolo wantlhalwa bophelo ke ntwa bareka bophelo tapeiti wena fela so tshwantseng gore o sire gore o phushe bareka go sa khatatse gore o phusha ka PCF yona 10 ye o vanga yona bareka bona o tlo fitla ko 100 so se botlhokwa bareka gore wena o tsowe o hasile bareka ira ntwe e right ka bophelo ba hao bareka o tlwelle mo gore mamang o tla re no bareka bona mamang a ka suirile silo a ka sofe silo ena o botsang gore o tlo thusa never bareka wena ithuthure bareka o emelle o lo hasila wantlhalwa o irele se leng right for wena bareka for ka moso ba gago wanthola scheme bona the power is in your hands bareka ira se right gore ka o sane o nne motho o mo right a ke tsabelo re wantlhalwa wanthola thank you bareka